Cadochi Kock cu deporte. Ehecutivo halto di FIFA, e aleman Theo Zwanziger, a bisa e corant Bild cu personalmente e ta kere cu despues di tur e discusionnan, Mundial 2022 lo no tuma lugar na Qatar. Mediconan y ami a pone den mi protocol cu futbolista no por hunga den zomer na Qatar y pa fanaticonan tambe ta demasiado cayente. E ta peligroso pa bida di hende. Wow. Y nos ta den e siman di Interpaso 2014 caminda mas cu 60 cabay lo competi, tambe lo competi Jinete y Amazona for di Colombia, Venezuela, Santo Domingo, Corsou y Aruba. Rancho Las Piedras ta concentrando pa por logra e premio di mihor jinete y tambe Amazona. Y pa competencia di cabay lo saca cuater y un di nan lo ta e sorpresa. Melanie Wever ta train un jinete pa competi. Mi ta preparando mi primo, e ta bay competi den principiante. E tin basta dia si ta preparando? Awe ta e prome dia cu ami ta traina, Igor a traina ayera. Y como ta wak e? E ta bayendo bon, mi tin cu yude cu un par di cos ainda, pero e ta bayendo bon. Mira toch e ta comprende loke bo ta splica pa e haci? Si, e ta haci loke mi ta bis'e, pero e tin un keda wanta nan, e ta laga nan bay. Esai ta su problema anto? Si. Pero mira e tempo ta corto toch pa e por haci un bon papel? Nos ta bai train tur dia haci nos best pa wak pa sali miho cu e por. Y Melanie mes, con bai ki train nan cu Igor? Nan ta bayendo bon. E siman ki un biaha so mi por train paso Igor tin cu traha, pero nan ta bayendo bon. Pero tur dia bo ta monta si, no? Casi tur dia. Casi tur dia. Si. Pero e train nan cu Igor a mira nan ta bay bon despues cu a logra e titulo na Colombia train nan sigui bon? Si, tur cos sigui bon. Nos a tuma un break un par Mane dos siman asina, anto despues nos a sigui. Pa Interpaso bo ta wak e mas miho? Wel, mi ta preparando pa bai bon. Si? Preparando pa esei. Awor nos papia di Rancho Las Piedras ta saka cuatro cabai sigur por ta un di cinco. Con e cabainan ta? Conta nos, televidente. E cabainan ta bayendo Igor, bayendo bon. Igor ta bezig ta trainan tur dia. Tur ta mustrando ku nan ta bayendo hopi bon. Kada un ta bai den un kompetensia? Los pone un troton, kon sa? No, tur ta fini. Tur ta fini? Si, dos macho so ta bai kompetí huntu. I trena bai bon? Si, nan ta bayendo bon. Ke men Rancho Las Piedras ta saka kara un bia mas pene ke lasi ultimo añanan? E ta bai sali bon representá. Si? Si. E ta bai ta bon? Si. I pa Melanie mes den kompeties di Amazona lo bai tene oro na Aruba? Mi ta best mi best pa mi por gane. Sí? Tur cos ta canando bon aki na Rancho Las Piedras, no? Sí, tur cos ta bayendo bon. Bon, exito na Rancho Las Piedras, su cabaña ta minete Amazona, pero Choco Ranch tambe tin un jinete y un Amazona y ta bin un sorpresa. Bo ta corda e cabay Bingo? Oh, well, mañana nos ta papia di dje, Ronnie?